Burung pelatuk dimakan kucing. Kucingnya belang-belang. Mata ngantuk, kepala pusing. Eh, mama, nyeduh kopi biar kentelan. Nah, kebeneran. Mas Denny kan? Mas Encup kan? Bangun gak, Cup? Kalau keban gue siram lu pakai air. Iya dong, Cup. Siapa dulu? Melekannya aja mantap. Pak, kenapa siang? Ada apaan sih? Gua di sini. Tawan kalau ingat ikan, makin nanya lagi lu. Assalamualaikum. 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 Wah, kayaknya Pak RT lagi nggak ada di rumah. Warungnya kali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Pak Ustadz. Tadi saya habis dari rumah, Pak RT nggak ada. Oh, Makanya saya datang gitu. kemari. Oh, begitu. Ya. Gimana hasil rapatnya di kelurahan? Tadi hasil rapat kelurahan katanya setiap RT mau ada pemutihan kakak. Pemutihan kakak, cakep tuh. Jadi saya kasih tahu atau umumin kepada warga agar kumpulin kakak begitu. Iya. Cakep. Ya udah kalau gitu saya nggak bisa lama-lama. Saya pamit pulang ya Teh ya. Oh gitu. Iya. Iya dah. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cup, bangun gak Cup? Udah siang Cup, bangun. Molor we kerjaan lo. Orang udah nyari duit, yang ngojek, yang ngapain. Pada usaha, molor doang kerjaan lo. Orang mah bantuin empok. Jadi orang jangan molor doang sama makan. Empok mah dari subuh udah ke pasar. Demi adek, cari duit. Romannya kalau suruh sama empok bantain banget tuh, molor doang kerjaan lo. Apaan lu, ada apaan lu? Bangun gak Cup? Cup, bangun gak Cup? Kalau gak bangun gue siram lu. Apaan sih, Pok? Orang lagi enak tidur di bangunan. Bangunan. Bangunin, bukan bangunan. Bukannya sholat, tidur mulu kalau malam begadang. Astagfirullahaladzim, Cup, Cup. Orang macam kalau subuh bangun. Ke musola atau ke masjid, baca Quran. Jangan molor mulu. Bangun, bantuin empok. Ngojek, empok anterin tuh ke pasar. Nyari duit, buat nyari nafkah. Kan kalau duit banyak kan enak loh. Mau bagi. Ini mah tidur mulu kerjaan lo. Mau makan. Pok, saya Apa? lapar nih. Ada makanan nggak? Makanan. Apaan makanan, segala nanyain makanan, bangun tidur. Ada kagak nih? Makan sono, ke dapur, tinggal sendok. Enak aja lu. Makan, caranya makan doang. Emang paling enak kalau pagi-pagi nyarap mah. Kagak kerja sih lu. Buseng. Bangetan banget dah empok gua dah. Sono makan. Tinggal sendok. Lah beneran sendok, gua kata nasi uduk kali. Ah, Tauan gua ke warung gado-gado Mpok Tuni. Ah. Gedek bener dah gua sama mpok gua. Meditnya kagak ketulungan. Orang mah ada yang nginep, siapin makanan, diain air. Ini adenya lapar, suruh ke dapur, tinggal nyendok, boro-boro. Gua pikir ada pecak kali. Boro-boro nasi-nasi acan. Tinggal sendok doang. Empok. Lu Cup. Apa Cup? Gado-gado dong, Pok. Gado-gado. Pedas nggak Cup? Pedas dong. Lontong apa nasi? Ya, pakai nasi dong. Oh ya dah, tunggu ya. Gue lagi bikin ini nih buat langganan gue. Oh, oke, Pak. Ya. Makasih, Pak. Ya. Gado-gado. Gurih bener. Mantep. Emang gado-gado Mpok Tuni nggak ada duanya. Nikmat. Iya dong, Cup. Siapa dulu? Ulekannya aja mantap. Mantep ulekannya. Pak RT. Ada apaan ya? Ya lo, Teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cup. Lu lagi di mana, Cup? Lagi di warung gado-gado Mpok Tuni. Lah, ngapain lu di situ, Cup? Lah makan gado-gado lah, Teh. Masa iya rebahan? Cup. Ini, Cup, ada tugas buat lo. Tugas apa, Teh? Tugas lo hari ini kasih tahu warga. Besok pagi datang ke rumah gua. Jangan lupa bawa kakaknya. Oh, itu doang? Iya. Lu kan suka lupa. Ya, kasih tahu warga bawa kakaknya. Ya, beres, Teh. Ya, kalau begitu udah dah, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tibang warga suruh kumpul doang di rumah Pak RT. Bawa kakaknya. Masa ya gue lupa? Yang gue madang. Pok, minta air dong. Dulu ya. Seret bener. Cup, airnya anget. Makasih ya, Pak. Iya. Gua harus kasih tahu nih ke semua warga. Amanat penting dari Pak RT nih. Besok suruh kumpul di rumah Pak RT. Bawa kakak. Nah, kebetulan. Nah, kebeneran. Mas Denny kan? Mas Encup kan? Bener Mas Encup kan? Ucup. Oh, lali aku. Mas, Encup. Ah, pokoknya terserah deh. Mas Denny mau kemana? Arep nggon dodolan, Mas. Apa tuh dodolan? Ke tempat dagangan. Oh, mau ke tempat dagangan Mas Denny. Heeh, Mas, nggih, Mas. Jadi begini Mas Denny, saya ada amanat dari Pak RT. Oh, ono apa, Mas? Dum-duman duit, Mas. Apalagi tuh, dum-duman. Bagi-bagi duit. Kalau itu mas saya juga mau. Jadi gini, Pak RT nyuruh semua warganya kumpul besok pagi di rumah Pak RT. Tapi jangan lupa bawa kakak. Oh, ono, Mas. Ono. Kakaknya namanya si Ono. Bukan, Mas. Ono itu ada. Ada, Kakak. Oh, kakaknya ada. Ada. Ah, Ya. Ya, pokoknya gitu. Jangan lupa besok bawa kakak ke rumah Pak RT. Oh, siap, Mas. Nggih, Mas. Nggih, Mas. Ya. Pagi ya. Besok pagi tempatnya Pak RT bawa kakak. Betul, Mas. Nggih, nggih. Kalau gitu saya pamit ya. Nggih, Mas. Matur nuwun, Mas. Mari, Mas. Nggih. Nah, gua sekarang harus kasih tahu Japra nih. Biar dia kebagian juga sembako dari Pak RT. Tapi amanat dari Pak RT katanya suruh bawa kakak. Nah, mumpung keluarganya lagi kumpul, biar bisa dibawa semua ke rumah Pak RT. Assalamualaikum, Pak. Ya, Pak. Siapa sih ketok-ketok pintu? Ah, ganggu kesenangan orang aja lagi. Pra. Mana tuh orang sih? Japra. Assalamualaikum. Japra. Pra. Lah, mana sih dia? Japra. Pra. Mana sih lo? Buseng, duri mulu. Nancep dah. Pra. Spada. Anybody home? Pra. Lu di mana sih? Nggak keluar-keluar, gue panggil-panggil. Gue lagi boker. Perut gue mules nih. Ah, ada-ada aja lu ah. Buseng, dia nelor. Ada apaan sih? Gua ada amanat dari Pak RT. Besok pagi lu disuruh ke rumah Pak RT. Tapi jangan lupa bawa kakak lu ya. Iya, ntar kakak gue bawa. Gue bawa kakak gue. Kakak gue banyak. Ah, udah sono. Ada aja lah si Cup. Ah. Perut gue lagi mules lagi begini. Ya udah, gue cabut dulu ya. Cuma nyampein itu doang. Assalamualaikum. Ranjau. Tinggal ke rumah Bang Mona nih. Mudah-mudahan ada orangnya di rumah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bang Mona lagi liatin apaan sih? Lihat setan. Hah? Setan? Di mana bang setannya? Ada samping gua nih. Lah, saya dong. Ah, Bang Mona nih bisa aja. Lagian kalau saya setan, berarti Bang Mona temennya setan dong. Ketahuan gua lagi ngeliat ikan, makanya nanya lagi lu. Lagian abang bengong aja sih dari tadi. Saya kesini ada amanat dari Pak RT. Semua warga besok pagi disuruh kumpul di rumah Pak RT. Tapi disuruh bawa kakaknya. Kakak gua udah hilang. Lah, hilang kemana bang? Kalau gua tahu nggak mungkin nanya lu. Sono pergi lo. Galak bener. Assalamualaikum. Burung pelatuk dimakan kucing. Kucingnya belang-belang. Mata ngantuk, kepala pusing. Mama, nyeduh kopi biar kentelan. Mangga, Pak. Iya, toh siap kopi kentelna. Mangga, Papa. Kopi kentelna toh siap. Terima kasih, Mama. Sama-sama, Papa. Kalau gitu Mama mau ke dapur lagi, mau masak. Iya. Serampang serimping ketemu dalam selampe. Siapa itu? Ini tamu baru nyampe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teh. Ya, cukup. Sesuai amanat dari Pak RT, saya udah kumpulin warga sama kakak-kakaknya. Termasuk empok saya, Empok Lisa yang nomor 1. Ini kakak saya yang nomor 2, Mpok Una. Saya juga Pak RT. Ini kakak saya nomor 1 Pak RT. Betul Pak RT. Yang ini yang nomor 2 Pak RT. Yang ini kakak saya nomor 3 Pak RT. Tuh, sini loh. Hah? Apa teh? Maksud gua begitu, Cup. Aduh. Cup, maksud gua bukan begitu. Hah? Lu bukan bawa kakak-kakaknya, lu bawa kartu keluarga. Tapi kan Pak RT kemarin ngomongnya, Cup, kumpulin warga di rumah Pak RT besok pagi. Jangan lupa bawa kakaknya. Ini saya udah bawa polisi sama Po Una. Usah aja Cup, lu kebangetan Cup. Lu Cup, setiap gua cari ke apa suruh perintah, lu nggak pernah bener, gagal terus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. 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 Waduh, pada ngumpul nih. Rame banget. Cup, wah hebat lu. Pasti Pak RT mau bagi-bagi sembako. Bagi-bagi duit juga kan? Udah bawa kakak saya tuh. Iya nggak, Cup? Duh, puyeng dah kepala gua. Duh, nggak beres dah. Ah. Hah? Aduh. Aduh. Apa lagunya si RT, Cup? Kenapa sih dia? Udah tiduran? Cuma pingsan bohongan. Oh, bohongan. Pak RT cuma pingsan bohongan. Oh, Pak RT pingsan bohongan. Bukan, ini mah pingsan beneran.